Mae llawer ohonom yn ailgylchu eitemau fel poteli llaeth plastig a photeli gwydr o'n ceginau yn rheoledd. Ond mae hefyd yn hawdd ailgylchu llawer o eitemau o leoedd eraill yn eich cartre ac o'i gwmpas. Beth am ddechrau yn yr ystafell ymolchi? Gallwch ailgylchu llawer o bethau yma, o boteli siampŵ, canydd a glanhawr ystafell ymolchi, tiwbiau papur toiled a blychau pastanedd. Yn yr ystafell fyw, gallwch ailgylchu hen bapurau newydd, caniau ac amlenni. Mae'n dda gwybod y gall ailgylchu 1 can diod ar bed digon o ynni i bweru tyledu am 4 awr. Ac yn yr ystafell wely, cylchgronau yn ogystal â blychau hancesu papur cardfwrdd a ffiniau aerosol. Yn ôl i'r gegin, gallwch ailgylchu blychau grawnfwydydd brecwast, blychau tabledu peiriant golchi llestri a blychau a thiwbiau deunydd lapio cegin, poteli hylif golchi llestri a diodydd pefriog, a chwll diniau a chaniau. Mae popeth yr ydych yn ei ailgylchu yn creu buddion gwirioneddol. Mae'n dod yn ôl dro ar ôl tro fel deunydd newydd, gan arbed adnoddau a'r amgylchedd. Er enghraifft, gellir ailgylchu poteli plastig i fod yn grysau pêl-droed, fflisiau a poteli plastig newydd. I gael mwy o wybodaeth am y broses ailgylchu, ewch i www.ailgylchudrosgymru.org.uk.